From April to September 1939, Luxembourg is celebrating the centennial of its independence. Back in 1839, the Grand Duchy had been granted its national autonomy and its current borders. The Luxembourgers give an enthusiastic welcome to Grand Duchess Charlotte, the very symbol of their country's independence. Do war Lëtzebuerger, déi waren bal aus dem Häuschen, sou frou waren déi. An et ass gefeiert ginn am ganze Land. Do war net een, deen net matgefeiert huet oder eppes geschafft hunn. Och d'Kanner, alles. Mer waren ebe Lëtzebuerger. Et war eng Manifestatioun vis-à-vis vun deenen aneren, fir ze weisen, hei mir sinn awer do, mir si selbstständeg, mir si Lëtzebuerger. The Nazis have taken over Germany. Hitler's dream of a great Germany is considered a major threat by neighboring countries. Luxembourgers put aside their political differences of the 30s and prove more patriotic than ever before. The country had never seen anything like the centennial celebrations. Mäi Papp huet e Fändel kaaft, rout, wäiss, blo. Dat war nach net do gewiescht an där Strooss. Mir haten e Fändel an der Dier hänken. Mir hunn en iergend e Lach gebuert kritt, kann ech mech erënneren, vum Noper. Mir haten op op eemol haten nach Leit e Fändel. Dat war 39. Am Fong ass et engem 1939 bewosst gi wat et heescht Lëtzebuerger sinn. Virdrun huet ee sech am Fong doriwwer ni vill Gedanke gemaach. Ech kann am Fong soen, et war déi éischt Kéier wou ech patriotesch Gefiller hat. The German ambassador in Luxembourg reports to Berlin. The national attitude, which has developed over the last few years, shows all the characteristics of a small nation which is proud of its independence and of a people that wish to remain what they are. On September the 1st, Hitler invades Poland. England and France declare war on Germany. Slowly, celebrations give way to a sentiment of fear. But nobody can imagine the suffering yet to come for the Luxembourg people. Am 10. Mai bei Morgengrauen ist das deutsche Westheer zum Angriff über die deutsche Westgrenze auf breitester Front angetreten. The German army launches a simultaneous attack on France, Belgium, the Netherlands and Luxembourg. As a neutral country without an army, it is impossible for the Grand Duchy to stop enemy troops. Um zéngte Mee, et war e Kaméidi an de Stroossen, an zéien ech d'Rullued erop emol fir ze kucken, wéi wat do lass wär. Ech war erféiert an ech eran, zougemeet, hunn ech dreckeg Auert eran an d'Haus. Mengem Papp gesot, d'Preise sinn do. Gläich drop koum Här Feldwebel, deen huet mech gefrot, Wéi alt bis du, Bursche, eigentlich? Ech hu mäin Alter gesot, an du koum awer och direkt dat ewéi en Urteel zréck, In zwei Jahren wirst du mit uns marschieren. As planned in the event of an invasion and to avoid capture by the Nazis, the Grand Duchess and her family immediately leave the country for France. The government was also scheduled to leave the country. Four of the five ministers managed to escape to France, whilst Minister Marg is forced to remain in Luxembourg by the closure of the borders. Among the many Luxembourgers crossing the border into France on the morning of May 10th, there are also about 1,500 Jews. Over the next days, the French artillery pound the German troops in the south of Luxembourg. An du mëttes ëm eng Auer, du si mir hei beschoss ginn. Du ass d'Véi lass gemaach ginn a mir hunn zwéi Päerd ugespaant an du si mer an d'Evakuatioun gefuer. Dat Néidegst huet ech op de Won. The whole region is evacuated. Some people find refuge with their families in the north of Luxembourg. Others find new homes in villages in the middle and the south of France. One third of the population is uprooted. A unique occurrence in the country's history. Du si mer Stonnen a Stonne gefuer an all esou vill Déngen huet dann en bemol den Zuch gehalen. Dann huet et geheescht, hei ginn 100 Leit akzeptéiert fir ënnerdaach ze kommen. After a few weeks, France capitulates and a major part of the country is occupied by German troops. As the fighting stops, the evacuated families are allowed to return to their homes. Luxembourgers must face a double disappointment. On the one hand, they had always believed in the supremacy of the French army, and on the other hand, they feel abandoned by the unexpected flight of both the Grand Duchess and the government. Deen éischte Moment, ech mengen, du ware mer e bësselchen enttäuscht, well mer hu geduecht, wat maache mer ouni d'Groussherzogin, wat maachen d'Preisen elo mat eis, wann si net do ass. Wann si do wier, si géing eis hëllefen. Mer hu gemengt, si, si kënnt géint den, de Preis goen. After a short stay in Lisbon, the Grand Duchess will go to Canada for a few months. Later on, she will move to London to join the government in exile. Heute am 6. August 1940 zieht deutsche Schutzpolizei in Luxemburg ein. Die Bevölkerung der Stadt Luxemburg ist eingeladen worden, um diesen Einzug mitzuerleben. In occupied Luxembourg, the military government is replaced by a civil administration. Der Paradeplatz schön mit den Fahnen des Dritten Reiches geschmückt. The man in charge of the new administration comes from Koblenz. In the Nazi hierarchy, he has the rank of Gauleiter. His name is Gustav Simon. He may be a small man, but his ambition knows no limits. On August 6th, he gives his first public speech in the capital of Luxembourg. Männer der deutschen Polizei, deutsche und luxemburgische Volksgenossen. Es kann der Bevölkerung dieses Landes nicht zugemutet werden, dass ihr deutscher Charakter, dass ihre deutschen Eigenschaften künstlich verborgen werden unter französischen Inschriften und Bezeichnungen aller Art. The local population shows little interest in the rally. Most of those present are Germans living in Luxembourg. Et waren deemools ze vill preisesch Zaldoten do an dann Offizéier, all méiglech, alles wat se haten. De Gauleiter geschwat huet, du seet en, Mir kommen net heihi fir Iech ze ënnerdrécken, mir kommen heihi fir Iech ze befreien. Die Bevölkerung dieses Landes aber ist deutschstämmig, lassen Sie sich daher nicht täuschen von dem äußeren französischen Firnis, der nur künstlich aufgetragen ist. Dieser wird in wenigen Wochen spurlos verschwunden sein. The first measure taken by Gustav Simon is the prohibition of the French language. Luxembourgers, who are used to speaking German and French beside their own language, rate this as totally absurd. Dat war zimlech detailléiert, net? An der Administratioun näischt Franséisches méi, op de Geriichter näischt Franséisches méi, an dann d'Geschäfter, d'Inschrifte vun de Geschäfter, net? Alles dat huet du missen, mir hate jo vill Geschäfter, wou déi franséisch Entêten haten, dat huet alles misse verschwannen. Du hunn missten d'Nimm änneren. Si sinn an d'Regëschteren gaangen, an d'Gemengen, an si hunn iwwerall gekuckt, wou een en Numm hat, deen iergendwéi net. am Däitsche geklongen huet, deen eng Grimmel Franséisch huet. Elo bei mir war et esou, also den Hausnumm huet en anscheinend gefall, awer mäi Virnumm Roger, deen huet misste verschwannen, du war ech de Rüdiger. Wéi ech Irmgard Johanna genannt gi sinn amplaz Yvonne. Jo, do si mir nach, do war ech jo nach, am Ufank war ech jo nach e puer Méint am Lycée, ne, do sinn ech nach mat menge Frënn, Frëndinnen iwwert, si mir d'Nei Bréck erofgesaust mat Lëtzebuerger Fändelen um Vëlo, ne. Mir, mir hunn, war eis nach guer net bewosst, wat dat bedeit huet. Gustav Simon seizes a large part of an official building that will fit his ambition, the head office of the steel conglomerate Arbed. That's where he installs his headquarters, together with the German chiefs of his administration. Adolf Hitler had personally appointed Simon. He has been given all the powers necessary to fulfill his mission to return all Luxembourgers to their so-called German roots and to annihilate the French influence they had been submitted to until then. Gustav Simon is meant to destroy Luxembourg's independence and to integrate the country into the German Reich, if possible under the frenetic applause of a Nazi-loving population. Simon dissolves parliament and prohibits political parties. The Luxembourg franc is replaced by the German Reichsmark. Radio broadcasting and newspapers are now under German control. In September, the first arrests are made, amongst them politicians like Zenon Bernard, the General Secretary of the Communist Party, and Monsignor Jean Origer, President of the Conservative Party. The first will later die in prison. The second will not survive concentration camp. Gustav Simon orders the destruction of the Gulle Fra, a monument erected in honor of the Luxembourg volunteers who fought in the French army during World War I. Mir hunn dat materlieft, wéi mir aus der Schoul koumen um 4 Auer. Du waren vill Leit do an do war eng Dampwalz do an do ass probéiert ginn, déi Gëlle Fra ëmzezéien mat Stole, mat engem stole Seel. Wéi d'Leit dann du protestéiert hunn a gejaut hunn, do ass dann, wat hunn se gesot, déi Houer Preisen an esou weider, net? An da si se geholl ginn, dann koum d'Gestapo mat, mat Elo Autoen do. Déi hunn egal wien do stoung, dat waren haaptsächlech Schüler, net, well dat war grad dee Moment wou mir aus dem Kolléisch koumen, eragezunn an hir kleng Autoen a fort mat den. Da si se dann do verhéiert ginn an da kruten se do e puer iwwer d'Kopp an dann si se erëm ënnerwegs. Und dat waren dann déi Aktiounen, déi en se dann du gemaach hunn do. Do hu mer fir d'éischt d'Brutalitéit vun hiren Aktivitéiten erlieft. Bis dohin huet ee munches héieren, bis dohin huet ee geduecht, jo, déi téinen déck, net, a mat hiren Theorien an alles, net. Mä mir haten nach net gesinn, datt ee kierperlech huet esou missen brutal leiden fir eppes, wou een net derfir konnt. Béreten, D'Lëtzebuerger, dat war de Moud vun de Béreten, déi franséisch Béreten. Jiddwer Lëtzebuerger hat e Béret op. Déi, déi ware verbueden, dat war franséisch Entaartung, franséisch Entaartung. A wann een nach een op hat, deen huet, deen huet Stréch kritt, deen huet de Béret ewechgerappt kritt. Ech hunn jo déi Saache gesinn, wa se mam wäissen Hiem do erëmgelaf sinn a mam schwaarze Schlips, dat waren alleguer déi, déi mat hinne waren, dat si d'Leit do ze schloen hunn, lénks a riets, gell, an an. An si waren, si waren net de Schréi Schlägertruppen. The White Shirts are members of the Volksdeutsche Bewegung, also known as the VDB, a movement which was founded by Luxembourgers siding with the Nazis shortly after the invasion. Their leader is a German teacher, Damien Kratzenberg, who had sympathized with Hitler's Germany for a long time. The VDB members share the Gauleiter's convictions and see Luxembourg as a former part of the German Reich. Their slogan is Heim ins Reich. In der Stadt Luxemburg fand die erste nationalsozialistische Großkundgebung statt. Gauleiter Simon, der Chef der Zivilverwaltung. In the autumn of 1940, the VDB amounts to some 6,000 members, roughly 2% of a population of 300,000. But the aim is to get all Luxembourgers to join the VDB. Do hat ech vill Kollegen, mir waren ongeféier zu enger Dosen, do waren der scho 4, 5, 6 drënner, d'Hälschent bal, déi hate schonn eng VDB-Spéngel mam Hakekräiz dran. An dat huet mär Angscht agedriwwen. Although every civil servant is told to join the VDB, few of them comply. To change this, Gustav Simon takes a more radical measure. Those civil servants who refuse to join the VDB are going to lose their jobs. Do huet et geheesch, déi net wëllen an d'VDB goen oder déi iergendwéi soss weisen, datt se net d'accord sinn mat där Eindeutschung a mat dem Heim ins Reich, déi dierfen dann och keng Plaz méi hunn hei net, an ënner Beamten scho guer net. An do sinn eng ganz Partie, déi sinn dann esou an Däitschland strofversat ginn. Et sinn der och, déi entlooss si ginn. Et sinn der, déi en, ganz vill, déi sinn op d'Autobunn bei Wittlich doruechter. Do hu se un där Autobunn gebaut, wou haut vill Lëtzebuerger driwwer fueren. Do ass Lëtzebuerger Schweess ënnendrënner. Do hu se déi do zwangsverpflicht, déi hu missen dohinner als Aarbechter, als Hëllefsaarbechter schaffe goen. Mäi Papp hätt net däerfen op der Arbed bleiwen, wann en net an d'VDB gaange wier. Et ass ëm d'Kuuscht gaangen. Wann eng Familljen elo bemol do steet, also wann s de elo deen Déngen do ënnerschreifs, dann däerfs de nach schaffen goen, am anere Fall gëss de entlooss. Wat méchs de dann? Dat ware schwéier Froen. Many civil servants give in. Eventually the VDB will comprise some 80,000 members, roughly one third of the population. But the Nazis are no fools. They know that this number was only achieved by blackmail. A report by the civil administration mentions only 3 to 4% of honest applications. Et huet keen eppes ganz grouss empfonnt, wann een d'Volksdeutsche Déngen unhat, well jiddereen, deen op der Eisebunn geschafft huet, war och do deen ënnerem Déngen. Esoubal et méiglech war, hu se et erëm ënnerem Revers gestach. As the Gauleiter takes power in Luxembourg, more than 2,000 Jews live in the country. Many of them are refugees from Germany and Austria. Vun 33 un, do war haaptsächlech politesch engagéiert Judden, déi méi op Lëtzebuerg komm sinn. 38 wéi den Anschluss an der an Éisträich, do sinn natierlech Honnerte vu Refugiéë komm aus Éisträich, déi mer d'Wiener Flüchtlinge genannt hunn. Gustav Simon wants Luxembourg to be free of Jews as soon as possible. He wants to force Jews to leave the country by making their lives unbearable. He confiscates their fortunes, their homes, their businesses and their companies. He forbids them to work in a liberal profession. Lues a lues ass d'Ënnerdréckung lassgaang. Mäi Papp ass vun der Schmelz entlooss ginn. En hat keng Aarbecht méi. En Gléck, datt en nach e puer Su gespuert hat. Ech hat als Coiffer keng Aarbecht méi a meng Schwëster huet als Modistin och mussen ophale mat schaffen. Sämtlech jüddesch Geschäfter sinn dann kommissaresch Verwalter agesat ginn an d'Proprietären duerften an sämtlech jüddesch Personal duerft net méi beschäftegt ginn. Du si mer an de Steebroch schaffe gaangen, op Nenneg an de Steebroch, dat ass op der Grenz, an dat war schonn eng Schmo, dat war eng eng Ënnerdréckung fir eis, déi war katastrophal. De Steebroch op Nenneg, do sinn der eng ganz Rëtsch, an dat war de Vertrauensaart des Arbeitsamtes, Den Hautdokter Demuth, dee ganz, ganz gutt mat den Nazien zesummegeschafft huet, deen huet Jo oder Nee gesot. Awer zu 99 Prozent jo. Lëtzebuerger. The four synagogues in the country are shut down. Those in Luxembourg City and Esch-sur-Alzette are destroyed. The Nazis organize convoys for those Jews who are prepared to leave and who can afford it financially. They leave for Belgium, France and Portugal. For those who stay behind, life becomes unbearable. Déi Judden, déi nach do waren, déi hu missten doruechter lafen. Déi haten dann esou e grousse giele Stär, hu se missen hei droen, do stoung drop Jude. Si hunn net däerften an de Kino goen, si hunn net däerften sech op eng ëffentlech Bänk setzen, si hunn net däerften an eng Wirtschaft goen. Net, si waren isoléiert, do konnt kee mat hinne schwätzen. Si hunn nëmme moies, mengen ech, vun 9 bis 11 hu se däerfen an engem Geschäft kafe goen. Ech sinn owes ni méi erausgaangen, war jo verbuede fir eis alleguer, a keng Wiertschaft goen, a keen Theater, a kee Kino, a keen Tram, op eng, op eng Bänk sëtzen, verbueden. D'Bänk huet musse giel ugestrach sinn. Déi Reaktioun, déi ma Papp hat, dat war déi, Lo gëtt et Zäit, Lo gi mer mat dem nächste Convoi. Dat war d'Reaktioun. An do waren der nach leider vill, déi net verstanen hunn, ëm wat et geet. An du war et ze spéit. One thing that is essential in the eyes of the Nazis is to control the education of young people. At school, French courses are banned and Gustav Simon introduces German textbooks. The so-called anti-German teachers are replaced by civil servants from Germany. Deen een oder aner vun hinnen, dee war bewosst heihinner geschéckt, fir déi Missioun Heim ins Reich och duerchzeféieren. Dat war dann esou däitlech, dat huet ee laangst sech eroflafe gelooss. Wann een net wëllt nolauschteren oder wann een net wëllt dat denken, majo dann da mécht een et net. An där ganz kuerzer Zäit, déi de Preise jo bliwwe war, vun dem, ech mengen vum zéngte Mee bis dohin, war schonn de fréieren Direkter vun der Normalschoul ofgesat. Dee war also als däitschfeindlech aklasséiert an dee koum op Dachau an ass do gestuerwen. D'Kruzifix ass ewechgerappt ginn iwwer dem Pult an elo en. Adolf ass dohinner hänke komm. Si hätte missen Heil Hitler soen, wann ech erakomm sinn. Do sinn der ganz vill gewiescht. Do war mäi Monni zum Beispill, de Professer Werner, dee war Mathematikprofesser zu Dikrech, wann deen an d'Klass erakommen ass, Setzt Iech. Also ier d'Jongen op waren, hunn, waren se, souzen se schonn do. Aner hunn, déi bësse méi gefaart hunn, déi hunn drop gehalen. Déi Däitsch hu souwisou drop gehalen. In Luxemburg wurden 13.000 Jungen und Mädel in die HJ übernommen. Einmarsch der neuen Fahnen. Mär hu jo mussen an d'Hitlerjugend goen oder mer hunn net däerfen an engem Lycée bleiwen. Dat war vun hinne vu vireran gesot, déi mussen de Lycée verloossen. An do waren an all Klass der Li 3, 4, wou d'Elteren net ënnerschriwwen hunn. Bon, de Gros huet nach ënnerschriwwen, well se fonnt hunn, mäi Gott, dat ass jo alt nach nëmmen eng Formsaach. Do war eng Mädelführerin, wéi se dat genannt huet, déi hat dann d'Soen. De Preise war ëmmer deen Drock do, fir eis politesch awer z'iwwerzeegen, datt bei hinnen alles méi wéi gutt wier an esou. Mer hunn am Fong net vill dergéint ënnerholl, well et war normalerweis hu mer esou Saache gemaach, wat eis och iergendwéi interesséiert huet, entweder gebastelt oder gespillt oder Sport gemaach an esou, wat am Fong Saache si wat d'Jugend interesséiert huet. An soulaang si eis mat hirem Geschwätz an der a Rou gelooss hunn, huet kee Mënsch Widderstand entgéint gesat. Léiere war Niewesaach. Gutt domm gehalen an dann, wann s de gutt domm bass, da follegs de jo och, wat si der soen, dat méchs de dann och. Du sinn dann eng Rei vun eisen Matschüler, déi sinn an d'Volksjugend, an d'Hitlerjugend du gaangen, an anerer net. Dat war zwar eng Minoritéit, déi net gaange sinn, mä op deene meeschte Klasse waren der, déi net gaange sinn. Ech weess, déi Zäit, mäin Brudder, deen ass net an d'HJ gaang, do ass e vum Kollége geflunn. Do huet en als Strof, well en net an d'HJ gaangen ass, huet e bei e Bauer als Kniecht musse goen. Every association refusing to go along with Nazi guidelines is prohibited and have their assets confiscated. This happens, for example, to the Boy Scouts. Vun de Scouten aus, do hate mir nach ëmmer eis Reuniounen zu Ettelbréck, wou mir zesummekomm sinn, obschonn et verbuede gi war vun de Preisen. An esou sinn aus de Veräiner dann lues Zelle vu Resistenz entstanen, déi dann hannenno an d'Resistenzgruppen erakomm sinn. Dat waren d'LS, d'Lëtzebuerger Scouten, d'LL, d'Lëtzebuerger Legioun, mee déi zweet Kategorie, dat waren déi, déi direkt als Resistenzgrupp gegrënnt gi sinn, wéi zum Beispill déi alleréischt d'LFK vum Claude Dondelinger hei zu Déifferdeng, dann d'Alvirage vu Schëffleng, wat d'LPL, déi zwou LPLen um Rosestéin zu Klierf an um Petit Séng zu Déngen waren direkt déi als Resistenzgrupp, och de Meyers seng vun Käerjeng, waren direkt als Resistenzgruppe gegrënnt ginn. The Gauleiter's policy eventually provokes a reaction from the population. A few Luxembourgers decide to fight back. Within a few months, some 10 underground organizations emerge, determined to withstand the Germanization process of the Nazis. Most of the early resistance fighters are either students or young workers. Du sot mäi Papp eng Kéier mëttes, hien hätt héiere vun enger Organisatioun, déi géint d'Preise géing schaffen. Hunn gelauschtert, jo, wou da, wéi, jo, hie kënnt do näischt Bestëmmtes soen, ma dat ass esou eppes hier. An du Hann ech ee begéint, deen an der Resistenz wor, deen ech gutt kannt an deem ech konnt trauen, huet dee mech gefrot, ob ech et net mat wëllt do goen. An du sot ech, sot der Bescheed, sot ech de Paschtouer, dat wor wierklech e gudde Frënd am Krich fir mech, ech dee froe gaangen. Do war Flugzielen, déi fäerdeg waren, déi hunn ech selwer verdeelt. Ënner de Leit an och opgepecht. Mee et war net, net dat organiséiert nach, dass een esou mat, ech, ech sinn op déi Manéier lues a lues mat dra komm. The VDB is structured like the Nazi Party in Germany. Under the country leader Damien Kratzenberg, there are four district leaders, of which only one is Luxembourgish. The typical collaborator is often found in the lower ranks. Et war dann den Ortsgruppenleiter an deen hat seng Zellenleiter an d'Blockleiter an dat war esou Quadrillage, déi konnten alles, hunn déi elo ausspionéiert an alles hu se gekuckt doruechter vun de Leit, do hu se Dossiere gehat vu jidderengem. Dat war e System vu Bespitzelung, net, a je nodeem wéi wéi äifreg oder wéi schlecht déi waren, net, do do konnten déi schonn op d'Populatiounen e wierklechen Drock ausüben, soudatt vill Leit Angscht haten an net méi net méi geschwat hunn. Et ass kee Mënsch op d'Strooss gaang, versteet Der? Dat war Drock, Drock a Gefaart, Drock a Gefaart. Vu weem? Vum Ortsgruppeleiter. En huet zwar keen erschoss, mee et war eng Sau. Déi haten eben déi giel dreckeg Uniform do. Et war net brong, et war net giel, et war esou eppes dozwëschen. An do hunn d'Leit gesot, dat sinn déi Gielemännercher do, net? Some 4,000 Luxembourgers actively collaborate with the Nazis. That may be a minority, but it's still a substantial number. Most of the collaborators are of German origin or married to Germans. Others are motivated by simple greed. Vill vun deene Klengen, déi Blockleiter, Zellenleiter an all déi se genannt, dat waren de Gros vun deenen, dat war deen, déi hu geduecht, Mei, lo bass du eppes, lo kanns du eppes ginn. Virdrun hu se alleguerten dech kommandéiert, lo kanns du déi kommandéieren. Eise Schneider doheem, dee mär ëmmer am Haus als Schneider haten, e rouege Mann, zwéi Kanner, eng kleng Wunneng, net vill Aarbecht. Op eemol kritt deen dann eng Uniform un. Freet ee sech firwat. Mee en huet Aarbecht kritt. Net däitsch Uniforme gemeet mat eng 10, 15, 20, herno hat en 30 Meedercher. Kënnt Der dat verstoen? Dat wëllt net soen, datt deen honnertprozenteg ageholl war vun de Preisen. Mee en hat op eemol, virdrun hat e keng Aarbecht, op eemol hat en Aarbecht. Dee Mann war am Ufank schlecht vläit drun, ne? Et ass méi de Geck mat hinne gemaach ginn, wéi datt se gemidde si ginn. Déi meescht waren harmlos. Du hues bal net bräichen ze fäerten, datt s de ugeschmiert géifs ginn. De Bauernführer, e ganz gudde Frënd vun äis, deen, deen och eng Kéier, mol eng Kéier d'Uniform unhat, mä deen awer ni een ugeschmiert hätt. Also, mir ware frou, datt mer déi Leit haten, déi sech hierginn hunn, muss ee bal laachen, et war ee frou, datt se gefaart hunn. Et gouf der e puer, déi ge wierklech gemengt hunn, net, do wier d'Zukunft an do wier elo déi, déi richteg Philosophie an esou misst de Mënsch an Zukunft gedrillt ginn an a liewen. An appeal to the Luxembourgish youth to join the German army as volunteers is followed by some. But to this day, neither their exact numbers nor their motives have ever been established. In den Grenzgebieten von Lothringen und Luxemburg liegen Minettegruben mit besonders ertragreichen und hochwertigen Eisenerzen. Mit Ausbruch des Krieges hatten die Franzosen den größten Teil dieser Gruben und Werke stillgelegt. Heute herrscht hier wieder Hochbetrieb. Another topic on which there has been little research in Luxembourg is the one of economic collaboration. The steel mills and other Luxembourgish companies were forced to work for the German arms industry. It cannot be excluded that some directors use the situation to enrich themselves. Without realizing it, Gustav Simon instigates one of the most significant occurrences of the occupation. His idea is a census. On the forms distributed for the census, he includes three questions relating to mother tongue, ethnic background and nationality. En huet jo missen Resultater opweisen. En huet jo missen awer awer weisen, dass hien aktiv war no sengem Uerder, deen e kritt hat, fir elo, dass mer sollten heim ins Reich kommen. An de Problem, dee war ëmmer, fir d'Lëtzebuerger derzou ze bréngen, op iergendengem Formular dropzeschreiwen, si wären Däitsch. A massive propaganda drive underlines that all three questions should be answered with German. D'Sprooch ass entweder Däitsch oder Franséisch oder esou e Mundaart, en Dialekt, dat zielt net, wéi zum Beispill Lëtzebuergesch oder Bayresch oder esou, dat zielt net. The resistance realizes the political impact of the three answers. With a leaflet campaign, they incite the population to answer Luxembourgish. Do ass d'Resistenz am Fong fir d'éischt ganz fest opgetrueden. Dat ass du ënner dem Slogan gelaf, Schreift dräimol Lëtzebuergesch! D'Resultat war jo dann dat, datt si Stéchprouwe gemaach hunn, si hu sech selwer eppes gezweiwelt a Stéchprouwe gemaach hunn a gemierkt hunn, datt déi grouss Majoritéit vun de Leit net paréiert haten, an du hunn se d'ganz Saach ofgeblosen. On samples collected by the Germans, most people have answered Luxembourgish. That's when Simon decides to cancel the census. This is a bitter backlash for him. For the first time, the organized resistance has thwarted his plans. Deen do, deen ass vun enger Dréckerei gemaach ginn an dat ass och net vun der LPL, dat ass den LRL, Lëtzebuerger Roude Léiw huet dee gemaach. Net dass ech kennt och de Roude Léiw méi. Mee ech hat, ech hat esou Stempele wéi déi do hunn ech och gemaach. Fir deen, et ass méiglech, datt deen do vu mir hierstaamt, well ech hunn de Stempel gemaach an ech hunn e viruginn. An dann hu mir dat getippt an op den, op d'Wuessblat getippt an dann erofgezunn. A mir hate jo awer net iwwerall en Auto fir dat erofzezéien. Dann huet d'Alice dat gemat op dem, op dem, op der Verfeelchefeldcher vun der, vun der Handwierkerkammer. An et huet, mäi Brudder huet, huet et gemat an dem, an dem Lokal vun der VDB, hie war jo an der, an der Hitlerjugend. An da hu mer och Trakten, déi hu mer am Polykopéierapparat ofgezunn an déi sinn da verdeelt ginn. Do war dann och, fir esou eng opzepechen, dat war och e Problem fir sech, dat ass net esou einfach gaangen. Et hätt, gitt Dir an e Geschäft, da kënnt Iech do Pap froen, dat léist Der op, gëtt kee Mënsch eppes gewuer dovun. Mir hunn, mir hu kee Pap, dat ass déi Zäit net ginn, op jidde Fall ech, ech wosst net, wou kann ech u Pap kommen. Da hu mir dann Miel geholl, Miel hate mer, ass dat huet missen opgekacht ginn, ouni datt d'Mamm eppes doheem gewuer ginn ass, net, an dann eng Biischt, en Dëppchen an alles hunn an an domadder, déi sollten dann opgepecht ginn. E richtege Widderstand, also op Waffegewalt, deen, dee war also net envisagéiert, och net preparéiert. Am Ausland, net duerch hire Militärdéngscht haten se, dat war eriwwer eng, eng aner Vorbildung fir esou Saachen. Mir hate keng Waffen, mir haten, et wousst ee jo guer net, wat ee sollt maachen. An doduerch ass et dobäi bliwwen. Mir hu misse mat deene Moyenen, déi mer haten, huet ee misse schaffen. Mir mussen ewell weisen, de Preise weisen, datt mir guer net averstane sinn dermat, an datt net eleng mir, datt eng kleng Grupp, mee datt méiglechst vill Leit net averstane sinn. Duerfir musse mir aner Leit motivéieren, datt se och matmaachen. During the first two years of the occupation, the main activity of the Luxembourgish resistance consists of clandestine printing and distribution of pamphlets and newspapers. This counter-propaganda is essential to uphold the Luxembourgish people's will to resist. Some resistance fighters spy on the Germans and file regular reports to London. Acts of sabotage, however, are rather scarce. De Radio vu London, dee mellt dauernd, mir missten net nëmmen d'Fauscht an den Täsch man, mir mussen emol eppes maachen, wat d'Preise wierklech schädegt, hire Liewensnerv. Ech sot, Ech sinn Handwierker, dann iwwerhuelen ech déi Saach. Awer ech hunn eng Konditioun, Wann eppes schif geet, da muss de mech direkt iwwer d'Grenz féieren. Du hues der missen wéinstens 10 Boulonger lass man. Ee Mann packt eng Schinn do mat der Rouezaang mam Hiwwel, da waren déi esou vun, nee, jo, kënnt en Zuch, dann ass deen, dat ass jo normal, da muss en gleisen. Wann nëmmen eng Schinn ganz lass ass, da muss en net gleisen. Hei ware 7 Waggonen an d'Maschinn an d'Lokomotiv mam Unhänger do, alles, déi waren all huddelerfalz. An do war 8 Deeg laang ass keen Trafic méi hin an hier gaang, net méi erop an era. The Luxembourg borders are closed, and those who want to secretly leave the country are forced to use an organization of guides. During the occupation, these guides help at least 2,000 people to escape across the border. Resistance fighters who are being pursued. French prisoners of war who escaped from camps in Germany, and young people who want to join the Allied armies in England. Wéi ech mech renseignéiert hunn, fir fortzekommen, do war den Albert Ungeheuer, deen zu Déifferdeng gewunnt huet. Dat war fir mech déi ideal Solutioun. Ech hu geduecht, Albert, wéi maache mer dat? Wéi pake mer, wéi pake mer déi Saach do un? Dunn huet den Albert gesot, Mee d'Saach ass ganz einfach, ech féieren dech iwwer d'Grenz. Hie war du schonn an där Organisatioun vun de Passeuren. Déi Filière, Zu Esch hanne laascht Belval do duerch d'Gäert war net grad sou sécher. Do wou et geféierlech ginn ass beim Kierfecht, do stungen se ëmmer bei der Barrière ënnen. Mee wann dann de Posten e bëssen méi wäit ewech getrëppelt war, da konnten se hannert dem Kierfecht eraussausen an dann do den Hiwwel op. Also soubal wéi se am Hiwwel waren, waren se op franséischem Buedem. Wann déi natierlech ofgeschoss hätt, da wieren se ofgeschoss gewiescht. Mee déi 99 Prozent vun deenen Affäre si gutt gaangen. D'Pimen, déi hunn eis d'Päss gemat. Also mir hu richteg Päss kritt, vum, déi geklaut gi sinn, also d'Formulairen, ne, an d'Stempelen, he, déi haten ee sëtzen um Passbüro, d'Pimen. Dat wor meng Charge an der LFK. Dat war dat eenzegt, wat se vu mir verlaangt hunn, datt ech franséisch Geld beschafe géing. Op de Viseschmuggel steet d'Doudesstrof, well d'Preise woussten dat jo och, datt franséisch Geld elo iwwer d'Grenz géing goen. Jo, dat war schonn, dofir hunn ech och, ech hat ni an der Täsch, och ni an enger Posch, ech hat dat ëmmer nëmmen flang um Bauch ënner der Gähn. The activities of a guide are very dangerous, as the Nazis use harsh reprisal on those who are caught. Many young guides like Albert Ungeheuer or Eugene Leger pay with their lives as they are trying to help others to escape. The Luxembourg Guides work hand in hand with Belgian and French organizations. In France there is an additional difficulty in trying to pass the demarcation line which separates the occupied zone from the free zone. De Passeur war do an du hat deen e ronnt Bensinshaass do. Si sot, Hei, elo klëmm mer hei dran, bannen ass esou en Deckel do op deem Déng, da häls de dat bäi op engem Handweenchen, ech féieren dech iwwer. Jo, ech war och bei déi Zäit schonn esou e Grousse wéi haut. Ech so, do ginn ech dach guer net dran do an esou en normal Bensinshaass. Si, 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 sot e, j'en ai eu des plus gros que vous, j'en ai, j'en ai eu un juif qui avait au moins 250 kilos. Il faut rentrer là, ça marche. Wéi mer sutz ech dobannen, déi soten, ech halen eng Kéier Stall, da weisen ech mäi Laissez-passer op der Bréck. Do war eng Bréck fir, fir iwwer d'Saône. Da, da seet de Preis, dee seet, Dankeschön. Also net, ech soll dann net bougéieren, net datt ech géing mengen, mer wären do, hein. Ech hunn dat och nach gehéiert, mä d'Loft ass ëmmer méi dënn ginn an an wat war ech frou, wéi mer do waren. Ech war wäiss wéi den Doud, keng Loft méi kritt, hein. An da wéi ech do era, hé, klappen se op d'Fass, hé, jeune homme, on est bien arrivé, hein. Déi Säit war en Duerf, dat war hell beliicht, dat hate mir Ni méi gesinn. Vun un datt d'Preisen do waren, war jo ëmmer alles däischter. Also dat war herrlech, dat klengt Duerf do ze gesinn, wou all Luuchte gebrannt hunn. Dat war d'fräit Frankräich. Mainly, it was the communists and socialists which had started to oppose the Nazi regime back in the thirties, long before the country was occupied. Mir hate wierklech Kontakter mat der däitscher, däitsche kommunistescher Partei an do ass, do ass vill gemat ginn, wat ech net alles matkritt hunn, ha, mee, mee et war ëmmer déi Atmosphär vun, vun, vu Kampf, vun, wéi, wéi déi aner Leit nach, nach guer keng Anung dovun haten. These so-called anti-fascist resistance fighters are different from the patriotic resistance fighters, who only become active when the country's independence is at stake after the German invasion of 1940. Wéi d'Preisen äis besat hunn, du si mer äis eréischt bewosst ginn, datt mer Lëtzebuerger wären. Virdru war dat jo fir äis guer net wichteg. Mer woussten, datt mer Lëtzebuerger wären, mä dat war guer net wichteg. A wéi d'Preise bis äis hei besat hunn an äis wollten zwéngen, du si mer eréischt gewuer ginn, datt mer Lëtzebuerger wären. Schwéier ze soen, firwat datt een wierklech de Grond, firwat datt ee Resistenz gemaach huet. Vläicht als Jugendleche mat Abenteuerdrang, dat vläicht een Deel. Awer och, wéi gesot, wa mer e President un d'Spëtzt vum Land gehat hätten, ech weess net, ob en dat gemaach hätt. D'Groussherzogin, dat war esou eng Leitfigur. Albert Wingert, chief of the Alvarage Group, a fervent supporter of democracy and a convinced anti-fascist, is also a great patriot. Sometimes the difference between anti-fascist and patriot is blurred. Of those in the resistance who fight the Germans for invading the country, many are aware that they also oppose an anti-democratic regime that is contrary to their love of freedom. Well beyond ideological barriers, occasionally Catholics and Communists work together in the same organization. Other resistance fighters insist on their ideological independence. Some from the Catholic youth exaggerate their nationalism and use anti-foreigner and anti-Jewish slogans. Many resistance fighters are strongly influenced by the Catholic faith, where the Virgin Mary is worshipped as the protector of the country. Similar to the Nazi collaborators, active resistance fighters amount to a small part of the population, estimated at some 4%. Although the majority of Luxembourgers are against the Nazis, most choose to remain passive out of fear, conformism, plain convenience, or because of the sheer burden of pressure. Déi meescht, déi hunn sech aus alles erausgehale fir net bei de Preisen opzefalen, dass et hinnen soll ergoe wéi de wéi et de Leit en all geet, wéi ee seet. An dat ass sécher, jo. Life must go on, and not everyone is born with the same degree of courage. Just keeping one's fist in one's pocket is not considered reproachable. But as the occupation continues, anti-German resentment in the population is increasing. Prior to autumn 1941, some 1,500 Jews had fled the country for Belgium or France. In October, the German administration radically changes its Jewish policy. The next convoy with 350 Jews leaves the railway station and goes east, not west. The Jews who had remained, mostly sick and elderly people, are rounded up in the convent of Saint-Fontaine in the north of the country. Later, they also will be deported east to concentration camps. That way, Luxembourg is definitively clean of Jews. It's a fact that in Luxembourg a certain amount of religious anti-Semitism existed, especially in the 1930s, when this anti-Judaism is supported by a certain part of the Catholic Church. Wëll do och soen, dat d'Wort vun deemools ënner den Hären Origer an Esch och zimlech antisemitesch agestallt wor, d'ganz Rechtspartei, de rietse Fligel, dee war net grad de Judde gutt gesënnt. With a few exceptions, not many Jews were hidden in Luxembourg to save them from deportation. Could it be that the Luxembourgers didn't show enough solidarity with their Jewish compatriots? Ech war net esou kéng. Ech hätt jo konnen owends déi Fra do froen oder och aner, déi komm sënn, Wéi ass et, wann Der wëllt fortleefen, ech hëllefen. Wou wier dat higaang? Ech musst och alt bëssen an d'Familljen denken, ne? Waren éises dann och d'accord. Dat war eng ganz heikel, heikel Geschicht, net? E Lëtzebuerger, deen erwëscht gi wär, dat néierendengem Judd gehollef hätt, dee wär direkt geholl gi vun der Gestapo. Ma am beschte Fall wär en nach an de Prisong ugekomm. Ech hat eng Kéier eng jiddisch Koppel mat eriwwer geholl. De Kündchen Emil hat mer hat mer déi zougeschoustert an et war eng eeler Koppel, hunn ech déi da mat zu Pärel an Rombech mat iwwer d'Grenz geholl, jo, bis bis op Bréissel. When the Jews from Cinqfontaines are deported east, no one imagines that they will be murdered. Not even the Jews themselves could envisage at that time that the change in direction of the convoys from west to east makes all the difference between survival and certain death. Et ass gesot ginn, Der kommt an den Osten an do gëtt, si brauchen Arbeitskräfte. Do muss geschafft gi, gell. A mäi Papp huet ëmmer gesot, Ma do gëtt, do kann, do gëtt schaffen, dat mécht mir näischt aus, ech hu mäi Liewe laang ëmmer geschafft, da gi mer alt dohinne schaffen. An trotzdeem huet en säin Häerz wéi gehat, dat ass kloer, da fir seng Heemecht, seng Heemecht ze verloossen. An wat kënnt, wat kënnt, et huet jo kee gewosst, datt esou eng Mäerderei am Gaang war. For the Luxembourgers there is no apparent reason for giving the Jews assistance. When information about the real fate of the Jews becomes known, those interned at Cinqfontaine have already been deported. Noperen aus der ganz, esouguer aus der weider Noperschaft, déi gekommt sinn, fir Saachen ewech ze huelen, fir dat d'Preisen se net huele sollen. Mir hu Saachen erëmkritt vun hinnen, wou mer net woussten, dat se iwwerhaapt nach do woren, déi si ewechgeholl hunn. Finally, Luxembourgers are not willing to follow the racial discrimination ordered by the Nazis. With the exception of a few collaborators, no Luxembourger will take over expropriated Jewish businesses. Many people will show solidarity with their Jewish compatriots. Of the 4,000 Jews residing in Luxembourg on May 10, 1940, more than 1,000 will not survive the Nazi regime. As the only moral authority remaining in the country, the Catholic Church does not comment on the fate of the Jews. Bishop Joseph Philippe, who is seriously ill at the time, avoids all statements which may incite the Germans to deport him to France. Nevertheless, processions are forbidden and Catholic orders dissolved. D'Oktav, do hu mer net méi dierfen an der Prëssioun goen. Mir sinn ëmmer gaangen, sou kleng Gruppen, déi fir sech gaange sinn. The passive attitude of the bishop, however, fails to prevent many priests from actively joining the resistance. In November 1941, the Gestapo, the German political police, arrests some 300 resistance fighters within a few days. They are interrogated at Villa Paoli. Gauleiter Simon declares war on the resistance and wants to destroy it. Many resistance fighters are betrayed. Others are arrested due to their own carelessness. In some cases, complete networks collapse like a house of cards. The consequences of these arrests range from imprisonment to death sentences. Am Februar ass een geholl ginn vun Iechternach, mat deem ech ganz enk zesummegeschafft hunn. An dat war e ganz geféierleche Moment. Do hunn ech geduecht, elo, elo gëtt et brenzlech. Du hunn ech zu menger Fra gesot, Mar muss ech fort. An du sinn ech bei de Piman gaangen an ech hu gesot, Maach mer mäin, meng Pabeieren an d'Rei, ëm 10 Auer kommen ech, da maan ech mech ewech. An ëm 9 Auer war d'Gestapo op der Schmelz. An op eemol quiitschen d'Bremsen, du koum e schwaarzen Auto, deen huet esou e Bou gemat bis just vru mech a meng Tatta an dunn eran an den Auto. Dat war dann dunn eis Verhaftung. Et stung am Verdacht kommunistescher Betätigung. An dunn an der Villa Pauly si mir zimlech spéit verhéiert ginn, wéi se schonn de ganze Gros, also déi éischt Folterungen, also d'Folterunge ware schonn zimlech erlaascht, dovun hunn ech näischt méi matkritt. An dunn an der Villa Pauly hu se d'Tanja Thomé, déi haten eng Sendung Zeitungen, déi se frësch kritt haten, haten se verstoppt, hu se deen, hu se d'Tanja verhéiert, hu se gesot, Wann s de lo schwätz, dann loosse mer däi Mann mat Rou. An hatt huet net geschwat. Ah sou, soten se dann, ha, da gi mer erëm. An dann huet hatt de Mann héiere jäizen, ha, also heen, et huet net geschwat. Wéi ech an der Zell zréck war, hunn ech et realiséiert, dat war en Doudesurteel oder net. An do war et, dat waren ellen Deeg, wou ech, wou ech dat realiséiert hunn, sou elo mat 21 Jar ass et elo eriwwer. Jo, ech war den vum 13. op de 14. Abrëll 42 sollt ech verhaft ginn. An wéi gesot, ech war ni doheem. Dat lescht halleft Joer hunn ech ni méi doheem geschlof, verschidde Pied-à-terren, wou ech da logéiert hunn. An zoufälleg déi Nuecht war ech bei der Freiesch zu Biwecher. Du sinn ech op déi Manéier dovu kommen. Hinzert is a special SS prison camp near Trier in Germany. All Luxembourgish resistance fighters passed through here before being taken to other concentration camps. Do sinn ech deem begéint, deen zwéi Méint virdrun geholl gi war. Deen ass laanscht gaangen an ech hunn e bal net méi erëmerkannt. Do huet en zougi. Datt eben hien den mäin Numm och genannt hat, net, an jo, dat war war déi déi Saach. Et war uerg dat festzestellen, mee dat war och och e Beweis fir mech, wat wat op een dee giff duerkommen, net, well ech wosst, datt dee Wee, op deen ech ferm gerechent hat an wou ech mech net méi staark gefillt hunn, ass wéi hien. Ech, wann et deem esou geet, dann wéi geet da mat mir? Ech hunn 4 Deeg laang, trotz all Dag naass geduscht, hunn ech meng Ënnerwäsch nit vun de Rëff lasskritt, bis se vu banne gehält waren. Jo, ech war net grad gehämelt ginn, mee ech si gutt ewech komm. Over 1,500 Luxembourgers are imprisoned at Hinzert. Of the 82 who do not survive, over 50% are executed. During the first month of 1942, the confrontation between the Gestapo and the resistance continues. Three leaders of the LFK group are beheaded in a German prison. 20-year-old Raymond Petit, founder of the LPL group, shoots himself in the head to avoid capture by the Gestapo. D'Lëtzebuerger hunn hire Glaf an d'Trei zu den demokrateschen Prinzipien mat ville Mënscheliewen bezuelt. Dausende sinn deportéiert. From her exile in London, Grand Duchess Charlotte regularly addresses the Luxembourg people via BBC radio. Her messages provide moral support to many Luxembourgers. Am léifsten ass mat Kopfhörer gelauschtert ginn oder eben ganz lues mam Ouer, mam Ouer widder dem Radio. Ech weess, wa mer sonndes mueres d'Grande-Duchesse gelauschtert hunn, do souze mer ëmmer esou no beim Radio wéi nëmme méiglech. An do sinn der och vill festgeholl ginn, déi ugeschmiert gi sinn, déi mol d'BBC gelauschtert haten. Oberstes Gebot, Wann s de den Englänner gelauschtert hues, iers de ausmëss, schalt op eng preisesch Statioun zeréck. Well dat war jo dat éischt, wa si an en Haus komm sinn, hu se de Radio ugedréint, fir ze kucken, wat fir eng Statioun ageschalt war. Léif Lëtzebuerger, bleift bis zum Enn der wonnerbarer Solidaritéit trei, déi Iech all doheem zënter dem 10. Mee 1940 bridderlech matenee verbënnt. Hëlleft Iech géigesäiteg, moralesch a materiell, a besonnesch elo, wou dem preiseschen Terror ëmmer méi schrecklech gëtt. Alles a vu ganzem Häerz fir d'Lëtzebuerger, alles, an dat och vu ganzem Häerz géint d'Preisen. It is Sunday, and in order to forget the hardships of war for a brief moment, scores of people come to the fun fair. At the same time, not far away, something happens which the Luxembourgers had feared from the start. In a public address at the Limpertsberg Exhibition Hall, Gustav Simon gives all Luxembourgers German nationality. He also announces obligatory military service, in other words, the forced conscription of young Luxembourgers into the German army. Et war jidderee praktesch betraff. Entweder waren et Elteren oder esou, jiddereen hat iergendwéi deen an dee Fall koum. An elo. Dat do ass awer dann do gesot, oh do musse mer awer eppes maachen, dat däerf net sinn, dat kënnt net a Fro. Due to insider information, the resistance has anticipated the Gauleiter's decision. They invite the Luxembourgish population to oppose this by initiating a general strike. Well ech gutt Zäit hat an zu Bréissel eng Dréckerei kannt huet, déi déi hätt kënnen drécken, du se mech da beoptraagt, fir dorobber ze fueren an dann déi Ziedelen drécken ze loossen. Hunn ech do dee Cliché gezeechent. An souguer mäi Monogramm ass iergendwou do dran, ganz verstoppt. Du hat de Rodesch virgeschloen, fir do Generalstreik, fir dat an e grousse Buschtawen, jo déi Flammer un den Drécker huet do driwwer geschriwwen, Maj. Punkt, ha, fir Majuscule, an déi hunn dat sécher net kapéiert, ha, an du hu si einfach Maj dohinner geschriwwen amplaz Generalstreik, jo, an du war d'Bëtschel fett, ha, an ech hat schonn een Dag Verspéidung. War näischt ze maachen an du ass alt hei vill korrigéiert ginn, anerer sinn net korrigéiert ginn. The strike starts at a leather factory in Wiltz in the north of the country, on the day after Simon made his speech. Soon, other workers, teachers and local civil servants join the strike. On the same day in the evening, the strike movement picks up in the south of the country. At a steel mill in Schifflange, 2,000 workers leave their posts. Do hätt mäi Mann och misste schaffe goen, well hien op der Schmelz geschafft huet. Hien huet gesot, ech ginn net. Et ass Streik. Mir hu gesot, mir sollen net schaffe kommen. A mir elo, mir sinn dunn Opgestanen, Kaffi gedronk. Gees de dann net awer schaffen? hunn ech gefrot. Nee, ech ginn net. Déi aner ginn och net. Et ass gesot ginn, mär sollen net kommen. The day after, the strike spreads to the main post office building in Luxembourg City. Et ass net méi geschafft ginn. Dat war elo net e Streik mat eng als Manifestatioun, mee et war méi en, wéi nennt een dat, en Grève sur l'état. D'Bréifdréier, déi en Hunn hire Sak geholl, si haten zwar näischt dran, an alles eraus, fort, hëpp. Déi eng, déi sinn heem gaangen, déi aner, déi sinn, eng ganz Partie sinn déi aner Säit op den Trottoir gaangen. Do hu se dann du nogekuckt, wat dann elo soll geschéien. Wéi ech vir hinner koum, du war schonn virun der Dier een giele Männchen, deen do stong an sot, Wer streikt, wird erschossen. An du sinn och schonn eng Partie sinn erëm erakomm, Vun dobaussen. Déi ganz Saach huet praktesch, oh, ech géing soen, eng, eng hallef Stonn, dräivéierel Stonn gedauert. An du bemol geet dann e Lautsprecher duerch d'Dueref, waren d'Preisen mat engem Lautsprecher, hu se gesot, wann ee bis 9 Auer d'Aarbecht net ugeholl hätt, da géing e, géing ee festgeholl ginn, wär zum Tode, mit dem Tode bestraft. However, the protest movement has already reached other places like the steel mill in Differdange and several schools and farms throughout the country. Dat hu mer och mueres duerch Flüsterpropaganda viru gi, jiddereen a senger Klass an d'Jongen och am Jongelycée. An du si mer dann no der Paus do fortgaangen an eisen Direkter hat awer séier matkritt, wat lass wier. Du huet deen d'viischt Dier gespaart, dass kee méi erauskimm. Mee do sinn se all duerch zur Fënster erausgesprongen. Et war einfach och d'Freed um Fortlafen. Mee d'Motivatioun ass komm duerch d'Anzéie vun de Jongen a wëll mer wollte maachen wéi déi aner, dass mer och wollten e Protest dergéint setzen. Et wor gesot, Fiert keen op d'Feld, fir elo gespann bleift alles dobannen an d'Molkerei gëtt keng Mëllech ofgeliwwert. The rather spur-of-the-moment actions are far from a general strike. But the Gauleiter panics. How can he afford to have an uprising in a country occupied by Germany? The Gauleiter is shocked by the determination of the Luxembourgers, so he declares a state of emergency in order to repress the revolt before it gets out of hand. Se hate kaum ugefaangen, war de Streik eriwwer, well si esou duerchgegraff hunn, richteg bestialesch. After interrogating a few suspects, the Gestapo randomly selects the so-called initiators of the strike. Over the next few days, over 20 people are court-martialed and sentenced to death. They are shot in the forest near the camp in Hinzert. Amongst them are workers, teachers and civil servants. The announcement of their execution puts the Luxembourg population into a state of shock. Dat war kee gutt Gefill, dat muss ech soen. Et huet ee wierklech net gemengt, datt d'Preisen esou haart géifen duerchgräifen, a wou do Kënneger drënner woren, wierklech onschëlleg. The strike is mentioned by 260 newspapers in 53 countries. In a BBC broadcast, Grand Duchess Charlotte and Winston Churchill honor the courage of the Luxembourgish people. The strike does not, however, prevent the German army from pursuing forced conscription. On October 18, 1942, the first 2,000 young recruits leave the railway station in Luxembourg City. As a reaction to the German military music, people sing patriotic songs. Those conscripted are aged between 18 and 22. After an instruction period of six months, most of them are sent to the Russian front as reinforcement for Hitler's armies. Do ass et schonn besonnesch fir d'Resistenzorganisatiounen drop ukomm, deenen ze hëllefen, déi de Wehrdéngscht refuséiert hunn. Dat ass direkt ugelaf. In order to escape from forced conscription into the loathed German army, the idea of desertion develops amongst the apprehensive recruits. To this end, they need a hiding place. The resistance meets the challenge to help those wishing to avoid conscription. The question whether to desert or not weighs heavily on the conscience of those concerned. Right after the strike, Simon announces measures to punish those professing anti-German feelings. He orders the deportation of complete families to East Germany. The first families to be deported are those of the condemned strikers. The same punishment is now applied to the families of deserters. Du koum d'Sippenhaft, da ginn d'ganz Famillje verhaft an déi kommen an ginn ëmgesidelt. Jo, sot meng Elteren, also kuck du no dir, mir mussen och elo kucken, wat mir maachen. Mä ech sot, Ma et ass einfach, ech ginn elo an d'Ausbildung an dann, ier mir an d'Front kommen, komme mer jo souwisou eng Kéier heem an da kënne mer kucken, wann ech bei heem sinn an am Urlaub, ier ech an eng Front kommen, wéi mer maachen, kann ech nach ëmmer dohinner goen, mee soulaang sidd der mol sécher heem. Déi Zäit ass jo vill dovu geschwat ginn an och vill gemaach ginn, fir Jongen ze verstoppen, fir iergendwou ënnerdaach ze kommen. Mee dofir huet ee missten, huet ee misste Relatiounen hunn. Dat huet vun der Familljekonstellatioun ofgehaangen, et huet vun der sozialer Situatioun ofgehaangen, vun der berufflecher an esou weider. Mee einfach war et net, déi Décisioun. Also et kann ee kengem e Reproche maachen, deen dat net, dee Wee net gaangen ass. The resistance discreetly sets up an entire network of hiding places. The resistance fighters are helped by parents and other people who had been passive up to that moment. The country's youth is at risk. To avoid conscription, you have two possibilities. You either disappear during home leave, or you go into hiding before your call-up. Et war ëm Chrëschtdag dorëmmer. Du hunn ech deen éischte kritt fir ze verstoppen. Virus hate mir nach eigentlech kee verstoppt. Du gung et lass. Deen éischten, dee mer verstoppt haten, dee war ganz onerwaart komm. Deen hat gesot, e kritt, hätt zu Helleng eng Plaz. An du war et awer owes ganz spéit an du si se mat dem, mäi Brudder war e mat sichen an du hunn, huet en hei geschlof. An du den aner Dag, dat war den Här Schwirtz, deen ass du froe gaange bei déi Leit, du soten déi, nee, se kënnten en net huelen. Du hate mir en dann du. 't ass praktesch nëmmen duerch Verbindungslett gaang. Well 't ass kee Jong, dee mech kannt hat an deem Sënn, ne, keen. Ech si guer net méi heem komm, direkt an d'Front komm, aus der Ausbildung an d'Front komm. Jo, du, du war, du war et eriwwer mat der Stopp. Mee ech hätt sollen op de Bill an déi Stopp kommen, do war meng Plaz, déi war fäerdeg, da wär ech net méi zréckgaang. Dat Russland, bon, dat huet ee sech dann virgestallt, awer. Et huet een alt ëmmer gesot, oh ma et wäert dach net esou uerg sinn, et wäert ee jo net ëmmer hei an do. Bon, loosse mer emol et riskéieren. Mir hunn dann du ons Uniforme kritt a si sinn eng Rimmer mat ons do hin an hier getrëppelt a mir hunn den Eed op de Führer missten ofleeën. Dat war dann du. Mir Lëtzebuerger, mir ginn da keen Eed op de Führer do. Jo, mee wéi do elo laanscht kommen, wéi, wéi dat maachen? Jiddereen, deen hat jo entweder e roude Bändchen oder eng Medail oder eng, déi där Spéngelen, eng mam roude Léiw haten bei sech. Do huet jiddereen huet déi an d'Hand geholl. An elo, mir hunn och net mat geschwat, mir hunn esou gemaach, wéi wa mer géinge schwätzen, a mir hu guer net mat geschwat. An esou hu mer dann du den Eed Matgemaach, awer mir waren ons bewosst, mir hu keen Eed geleescht op den, op hire Führer. Mengen huet och géif untrieden. Do kënnt de Generalleutnant Herzog, mengen ech huet de gudde Mann geheescht, kënnt deen iech wëllkomm heeschen, do kommt Dir an d'Wehrmacht. An du koum den Offizéier do, an deen huet d'Formel opgesot vun der Vereedegung, Sou, sou, elo sidd Dir vereedegt, a wann Der elo nach eppes maacht, da gitt Der zum Doud verurteelt. Et hat kee Mënsch e Wuert gesot. Deen hat et méi einfach gemat wéi déi aner alleguerten. An du direkt den aneren Dag an Zuch, an du op en, op Wandern, op en Truppenübungsplaz, an du direkt a Russland, op Gorodok. An du ware mir op eemol als Ausbildungsbataillon ware mir un der Front. Jo, dat war erëm eng aner Fro. Un der Front, elo si mer, elo komme mir bei d'Russen, géint d'Russen do. Wat maache mer elo? Schéisse mer d'Russen oder wat maache mer? Thousands of Luxembourgers are sent to the Eastern Front. Young boys who sometimes had never been further than the next village are now driven into an inhumane battle 2,000 kilometers from home. It is their horrible destiny to fight Russian soldiers who, like them, loathe the Germans. Du louch mer dann haut, do war esou e knuppe Bierg, e klenge Bierg do, a mer do derhannert, dann e Offizéier komm, jo, sot Dir, do uewen op der Knupp do, do kommt hin an de Gruef. Jo, firwat gi mer dann net hin? Ma jo, do sëtzt de Russ dran, dee muss emol fir d'éischt stiermen. Da geet et sou, Gewier, mä et war keng Gewierer do. An dann hat mat der, mam Spuet dran. Da si mer do, wéi et moies esou ongeféier hell ginn ass, mat Hurrä erop op d'Russen geballert. Do sinn déi éischt schonn, déi éischt scho gefall. Et waren ongeféier 82 Lëtzebuerger, déi an deem Dénge waren. Dat ass dann 3 Deeg hin an hier gaangen. Eng Säit ware mir dann, da sinn d'Russen erëm komm, mir, d'Russen, dräimol. Herno ware mer nach zu enger hallwer Dosen Lëtzebuerger an Elsässer iwwreg. D'Russen hunn hinnen den Otem geholl. Déi haten Dausenden an Dausende vu Kanounen an alles do stoen an et ass nëmmen erageflutscht ginn, nëmmen erageflutscht ginn. Well ech d'Russen du gesinn hat, wéi déi komm sinn, Ech sot, Nee, ech duecht dat do, ech sinn eng Kéier auf, nieder geet dat jo dann. An ech si mat opgestanen an nieder an net méi opgestanen. Ech duecht, wann, an ech hunn déi aner lafe gelooss. Also richtig Feigling gespillt, ech war e richtige Feigling. An ech, an ech hat och Angscht. Et war jo awer bekannt och, dass d'Lëtzebuerger keng, keng zouverlässeg Wehrmachts, keng zouverlässeg Zaldote war. Dat war allgemeng bekannt, dat ass, huet ons och begleet an onse Bichercher. Wéi mer dann huet d'Géigend mussen eraus, da sinn d'Russe komm, da si se virkomm an du haten se dann eng ganz Partie Panzer och dann do derbäi an déi hunn dann do erageschoss an alles. Dat ass also, dat war d'Häll. Du hues nach ni bräichten op een ze schéissen. An dat ass da fir d'alleréischt, wann ee muss op ee schéissen. An et schéisst een op een, et gesäit ee wéi deen ëmfält. Do gëtt een am Ufank, also ech hunn och gekrasch, well ech sinn einfach net méi eens ginn. Of the 6,700 forced recruits who did not or could not desert, Some 2,800 were killed or went missing in action, whilst 1,500 returned home injured. Mee an deem Gruef, wou mir waren, dee Gruef, dee war. Do konnt een et net méi stoen, do huet ee misste leien, well ënnendrënner louchen déi, déi do gefall waren, am Gruef. An fir Iesse sichen ze goen, dat konnt kee maachen, well wann een Iesse siche gaangen ass, deen ass erofgekracht ginn. Hunn de Russen hunn agesinn, hunn deen, déi hunn deen erschloss, kee méi siche gaangen. Hu mer en an ënner deene gewullt, déi do dra louchen, déi op dei, déi nach hir eise Ratioun an der Täsch haten, da hu mer eppes sollen z'iessen hunn. The north of Luxembourg is densely covered with large forests. Individual deserters decide to take advantage of this and look for hiding and shelter in nature. There, they try to survive as discreetly as possible. The majority of deserters, however, are hidden in private homes all over Luxembourg. Whenever space is sufficient in the places where deserters are hidden, additional hiding spaces are set up, so-called bunkers. These ingenious contraptions provide protection in the case of an unexpected Nazi raid. There are even deserters who remain hidden for several months in a box set up in the middle of a haystack. An deem éischte Bunker ware mer zu 4 oder 5 am Ufank. D'Dimensioune waren esou, datt déi Zuel vu Leit konnt bequem nieftenee leien, loosse mer soen. Wéi der du méi koom sinn, ech weess, dat war Karsamschdeg, du hu se deen zweete gebaut. Du ass en Duerchbroch esou gemaach ginn, en Zwëschen, esou e Gank, deen déi zwee Sénger getrennt huet, an do hu mer méi grouss ugeluet, ne. Deen ass du méi grouss ginn, well herno waren 11 Leit, ne. Op déi onméiglechste Plaze se Bunkere gebraucht hunn. Deen éischten, dee mir gemaach haten, dee war ënner dem Bakowen. Food is severely rationed, so feeding the hidden deserters is far from easy. Also dir hat esou a esou vill Kilo Fleesch ze gutt an da hutt der geschluecht, der musst dat melden, da koum d'Fleischkontroll an deemno ween dat war, wann dat kee richtege Fanatiker war, dann hat deen dat zougepëtzt, dat gung dann esou just net. Du sot en, Dierf ech d'Schwäi ziele goen? Jo, sot meng Mamm, a mer haten der 15. Du kënnt en eran, du schreift dohinner, 13 Schweine gesehen, Kusch hunn ech geschriwwen, e schéin säin Numm ënnendrun, da hate mir der zwéi fir Schwäi ze schluechten. An du seet en hannendrop, e giff elo an Urlaub goen, ob en net kënnt e Stéckelche Speck kréien. Meng Mamm hat em awer e gutt Stéck ginn. Ech war dann am Krich sou ongeféier 50 Schwäi schwaarz geschlaacht han. Net fir äis, ma fir d'Monnien an aner déi Jongen, déi déi Jonge verstoppt haten. An dann oppassen, wa se z'eesse kréit hunn, datt keen iergendwou an der Ëmgéigend war. An oppassen, wa mer, mir maachen do d'Wäschkichen, da konnte mer hir Saachen do spullen, datt dann och net een esou op ongeféier erakomm wier oder. Dat huet een ëmmer missen oppassen, datt keen do war. Oder bei hir ewech maachen, well mäi Brudder eleng hat jo net esou vill Hiemer, wéi mir dat hu misse wäschen. Wéi mer zu méi waren, du war och méi Aktivitéit dobannen, et war méi Mouvement dobannen op eemol, net, an esou. Et waren der, déi aus bescheidene Verhältnesser kommen, anerer, déi aus ganz gudde Verhältnesser koumen an esou virun. Jidderee koum och mat sengem Pak vun Erfahrungen, déi e scho gemaach hat, dohinner, net. A vun den Naupen, déi en hat, kann ee soen. A fir dat esou ze gestalten, datt dat net zu permanente Spannunge féiert, dat war net ëmmer einfach. The necessity to constantly find new hiding places leads to some unusual solutions. De Paschtouer hat äis dunn eng Schlof ageriicht um Mëttelschëff. Da muss een also am Tuerm, klëmmt ee rop, 4, 5 Leederen, dann kënnt een op d'Gewëllef vum Altar. A vum Altar geet eng kleng Leeder op vu 5 Sprëss an do ass eng Dier. An dann ass een um Haaptschëff, um Mëttelschëff. De René Schiltz, dee war geplot, dat d'Wanze sinn unne gaangen. An hien huet dunn seng Matratz geholl an hien ass an d'Säiteschëff gaangen, wou mer am Fong geholl äis am do opgehalen hunn, wou mer gekacht hunn, also virun. An op eemol stung ech virun enger Paart. Do. Do ass d'Bild. Duerfir hunn ech dat gemoolt. Fir ëmmer ze gesinn, d'Lach, wou ech agaange sinn. Jo, wee steet dann do? E Preiss. E Lëtzebuerger an enger preisescher Uniform. En huet mech kannt natierlech. Ady, komm, maach der näischt draus, du bass elo bei äis hei. D'Dier geet op an ech eran. Dat war de Maschineraum, wou d'Aarbechter hiert Geschier stellen, d'Mineure, wa se fäerdeg geschafft hunn. Komme virun eng Plaz, dat ass eng Galerie, déi ass zesummegefall, do geet kee Mënsch méi eran. Da kommt, da klotere mär hei eran, soten déi zwéin do, déi mech geholl hunn. Da klotere mär hei iwwer d'Steng do, ongeféier eng 20 Meter wäit iwwer d'Steng geklotert a geklotert. An hannendru war ee Bunker, do ware scho 25 Mann do. Op eemol ware mer zu 30, zu 50, zu 70, herno zu 80, zu 90, zu 100, zu 122. Sou bal wéi mueres um 5 Auer. Déi rout Luut ass gaang, betätigt vum vum Gard vun der Schmelz, vun der Adier. Dat huet misse roueg sinn. Da sinn d'Aarbechter erakomm, hunn nëmmen de ganzen Dag missen d'Maul halen, hunn net dierfe schwätzen. Hues de geschwat, bass de opgeschriwwen ginn. Wat hues de misse maachen? Grompere schielen an Kock klappen. Owes um 11 Auer, wann et dobaussen däischter war, ass bei äis eng gring Luut ugaang. Dann hunn op eemol 120 Mann gebrëllt a gejaut a gesongen an et war, et war Liewen an der Bud. Verstitt Der, an deenen 3 Bunkere war da Liewen, richtegt Liewen. Wéi ass dat, wa 6 Jonge esou laang zesumme sinn? 't war heiansdo nit schéin, dat wëll ech Iech awer och soen. Mir sinn heiansdo, haten d'Nerven heiansdo also à fleur de peau. Wann een deem aneren eppes gesot huet, also 't ass heiansdo gaangen bis op z'erklappen. 't hunn der gekräscht do, ne? Ech hunn dat gesinn, dass Jongen fir a sech gekräscht hunn. Ech wëll eraus, ech kommen nicht nach heem. Ass net ee wéi deen aner, dat deen een esou gemitt, deen aner huet esou gemitt. Ech hunn dat gesinn. Ech hunn och gesinn, dass der krank do waren, déi hate Gelenkrheumatism, ne? Deen huet, deen huet awer net gekräscht vu well en Angscht hat, deen huet vu Wéi gekräscht, ne? Mir haten ee bei äis, deen nuets esou Cauchemare gemaach huet, dee vun der Front komm ass, ne, war och blesséiert. Mir haten all Méi fir deen da roueg ze kréien, net? Deen huet gejaut, ne, lo komme se, d'Russen an esou weider, et war un der Ostfront, net, an esou virun. Géi an in Deckung, huet en da gejaut, an lauter esou Dees, ne. Finally, over one third of the 10,000 conscripted soldiers desert and save themselves from the Russian front. This is an extraordinary success for the Luxembourg resistance and the whole Luxembourg population. Because of the enormous amount of these desertions, Simon orders the Gestapo to intensify its search for hiding places. In letters to the High Command of the Army, he demands the death penalty for every Luxembourg deserter. Often, complete villages and city quarters are affected by the resulting search raids. Dat war moies fréi géint 7 Auer, war de Koschter, ass dee bei äis komm, da ass eng Razzia am Pafendall. Do waren Zaldote waren am ganze Pafendall an um 8 Auer, ech hat scho gesot, mir haten esou ee Schlitz gemeet, wou mer erafgesinn hunn, an du gesinn ech dunn een Zaldot erakommen mat opgeplanzte Bajonett an Helm an een Zivil hannendrun, deen ee Revolver an der Hand hat. Wir wollen zum Turm! Ach so, Sie wollen zum Turm, jo. An d'Koschter direkt déi 5 Leederen eropgeklomm, bis déi mir och op eropgeklomm sinn. Mä hien ass laanscht geklommen bis bei d'Klacken. Du rifft en awer de Gestapo, Zurück! An si si erëm erafgaang an den Turm. Du sinn si gaangen. Mä am Pafendall hat se awer zwéin Jonge fonnt, déi och deen aneren Dag erschoss gi sinn. Sou wann se äis fonnt hätten, hätten se äis selbstverständlech och erschoss. When a hideout is discovered due to carelessness of the deserters themselves or through treason by a collaborator, people living in that house are either sent to prison or to a concentration camp. Et waren der derbäi, déi hate 7, 8 Stoppen. Déi hu sech net all gutt verstoppt. Et waren der derbäi, déi sech net gutt verstoppt. Si hunn net driwwer nogeduet, wat se, wéi dat kënnt ausgoen. Mir haten een, deen hat 9 Méint Russland hannerun sech, dee war gutt verstoppen. Ech hunn mol ni herno, wéi se verstoppt hat, den Eltere gesot, wou hire Jong verstoppt war. En ass gutt versuergt, sot ech, leet e Kapp a Rou. Mä en Numm hunn ech ni genannt, ni. An 't war nëmmen der Verschwiegenheet, datt ech ka verdanken, datt ech iwwerleeft hunn. Hideouts become more and more scarce as the number of deserters increase. Some of them are secretly taken over the border into Belgium or France. Wéi mer doheem fortgaange sinn, du housch et also ni eng Zigarett ugefaang. Sou wéineg Kaméidi wéi nëmme méiglech. Net haart geschwat, am Noutfall gepëspert, he, an op alles opgepasst, wat der nëmme gesitt oder hiert, he. An do krut och jiddweree säi belsche Pass, e provisoreschen. An ier mer an de Bësch komme sinn, do haten se esou eng blechen Haisse, do wosste mir ni, of der dra wieren oder of keng dra wieren. An dann ass dee Biwerscher Jong virausgekroch, um Bauch duerch d'Wiss bis no bäi, a gelauschtert a gelauschtert a gelauschtert. An dat hat vläit 20 Minutte gedauert, ier dee Jong erëmkomm ass. Der hat mat allem gerechent. Also wann der owes schlofe gaange sidd, da wosst der net, ob der moies nach do wort. Hunn der vläit net vill et gemaach. Mee ech sutz all owends op de Knéien. Der hutt dat misse maachen, der hutt missen hëllefen. Dat, do konnt Der net un Eech denken, soss hätt Der et jo net gemaach, wann Der nëmmen un Eech geduet hätt. Nee, dat war, ech soen, bei äis war et eng Selbstverständlechkeet. More than 1,000 deserters are smuggled out of the country. Many join the French or Belgian Maquis freedom fighters. De Maquis ass zesummegesat ginn haaptsächlech vu jonke Fransousen, déi refuséiert hu fir an Däitschland fir den Service obligatoire schaffen ze goen, an och Leit, Judden a Friemer, déi, et waren och Spueniekämpfer do dobei. Mir hunn dack do an de Bierger do geschlof. Ënne ware Kéi, uewen da louch d'Hee. An da louche mir uewen do, uewen do ze schlofen. Ech hu geduet, Bon Dieu, du bass awer wäit erafkomm. Keng Strëmp méi an de Féiss, kee Bett méi a keen Haus méi an näischt do. Et, an dann hunn ech erëm hannendru geduet, Jo, du bass awer vill besser hei wéi déi Jongen, deng Kollegen, déi sëtzen alleguerten a Russland. Due to the continued pressure of the Russian offensive, the Germans retreat. After an appeal by their exiled government, many Luxembourgish soldiers on the front desert their posts and join the Russians. Et waren Momenter do, wou se dann, wann et méi roueg war un der Front, dann op eemol, dann huet een owes en Haut-parleur héieren vun de Russen, deen huet se dann opgefuerdert, also net nëmmen d'Lëtzebuerger, mee d'Preisen am Allgemengen, de Krich ass jo dach verluer, da kommt da eriwwer, hei hutt Der et gutt an esou weider. Den 10 November. Mëttes um zwou Auer hu mer d'MG futti gemat an d'Gewier, déi mer do waren, och futti gemat. Mir hunn dann decidéiert fir fort. Mer hunn natierlech direkt d'Zeeche ginn, déi Säit louchen nëmmen 100 Meter vuneen ewech, d'Russen déi a mir hei gewénkt. Am Ufank, wéi mer eraus aus dem Gruef, hunn d'Russen op ons geschoss. Hu mer gewénkt, hunn déi opgehalen. Et waren nach keng 20 Meter gaangen, du hunn d'Preisen hannendrun op ons geschoss. Mee mer sinn allen 3 iwwerkomm, ganz iwwerkomm. Ech hunn eng russesch Uniform kritt an ech hunn do, ech war, sinn do an der Arméi bliwwen. Sinn offiziell am hellen Dag iwwergelaf an dofir sinn ech och zum Doud verurteelt ginn. Meng Eltere kruten dat herno zougeschéckt. A sinn ëmgesidelt ginn. Dat war d'Resultat. Gott sei Dank sinn déi erëmkomm. Mee stellt Iech mol vir, déi wären net erëmkomm. Hätt ech mer mäi ganzt Liewe laang Virwërf gemaach, dat ass deng Schold. During the years 1943 and 1944, deportations to East Germany are ceaseless. Moies ëm 6 Auer ass e Ee vun der Polizei an ee vun der Gestapo schelle komm an déi hu menger Mamm gesot, sie werden umgesiedelt, mir sollen alles prett maachen. Ëm hallwer 10 kéim e Bus, dee géing eis op d'Gare féieren. Deportation mainly concerns the families of deserters. Wéi mer zu Hollerech an d'Gare koumen, wéi dat Gejäiz do ugaangen ass an wéi se, se si mat äis do ëmgaang, wéi wa mer lauter Déif wieren. Si hunn äis Fotoen vun äis gemat, wéi wa mer an eng, an de Prisong kéimen. The deported families are brought to improvised camps in Silesia and Czechoslovakia. The deportation camps often consist of big empty buildings, such as monasteries or castles. Mee se sinn awer ëmmer higaang, wa se gesinn hunn, dass mer bemol äis ze vill gutt kannt hunn. An souwisou, déi Preisen, déi hunn et iwwerluecht gehat, well nämlech ganz Lëtzebuerg kennt sech jo. An si hunn dann ëmmer nach geduecht, wa mer äis gutt kannt, dann hu se äis vunenee geholl. Dann si mer, déi eng sinn dann erëm dohinner komm, déi aner erëm dohinner. Also si hunn ëmmer gesicht, äis vunenee ze kréien. An sou dass mer den 20. Januar, mir sinn den 13. November dohinner komm, den 20. Januar si mer scho erëm an en anert Lager komm. An dono si mer dann erëm an en anert Lager komm. Ech hunn dunn ëmmer meng Mamm gefrot, Mamm, wéini komme mer dann erëm heem? An esou fir, Oh, fir Chrëschtdag si mer doheem, sot se. An wann Chrëschtdag net war, da war et Ouschteren. An esou ass dat virugaang. Et huet iwwer 3 Joer gedauert, är mer heem koumen. A total of 4,200 Luxembourgers are deported to East Germany by the Nazis. E Fremdenpass hu mir kritt an do steet virdran, Der Inhaber dieses, wéi ass et, besitzt nicht die deutsche Staatsangehörigkeit. An do ware mir ganz stolz drop, datt mer dat vun hinnen amtlech bescheinigt kritt hunn. An op der aner Säit stoung, bei Staatsangehörigkeit stoung, Noch ungeklärt, vor dem Luxemburger. Si waren si also selwer net schlësseg, wéi d'Lëtzebuerger anzestufe wieren. Dono stonnelaang ass dann gesot ginn, elo kënnte mer an d'Baracke kommen. Du si mer an eng Schreifstuff komm an do hu se eis Personalie gefrot, also Den Numm an ech mäin Numm gesot, Gebuertsdatum sou an sou, Nationalitéit Lëtzebuerger an weshalb sind Sie hier? Das weiß ich nicht. Sie müssen doch wissen, weshalb Sie hier sind. Ech sot, Nein, ich weiß nicht, weshalb ich hier bin. Wat jo och wouer war, ech wousst et wierklech net. An, oh, das haben wir gleich. An do hunn si e groussen Deng, Dossier do erbäigezaubert, gebliedert, Bauler, Bauler, Magdalena, Magdalena, geboren, an esou weider, 13 220, in Schutzhaft genommen wegen Verdacht deutschfeindlicher Betätigung. Sou sinn i an d'KZ komm. In Schutzhaft genommen wegen Verdacht deutschfeindlicher Betätigung. 4 Joer zu sech am KZ. Den Honger an d'Aarbecht zesummen, dat war déi gréisste Quälerei. Ech hunn dat do matgemeet, ech hat mam Liewen afgeschloss. Zu Bergen-Belsen, do sinn d'Leit einfach verhéngert. An déi bestänneg Péng vun eidelem Mo. Dat war d'Endstatioun. Mir hunn se iwwerall gesicht. A mir waren all esou äermeséileg an esou. Mir gesinn ons an déi gehaange gi sinn, a wéi se déi aner, déi vläicht net esou spektakulär, an zwéin Deeg higemaach hunn. Jiddereen huet gebiet fir sech. Ech hunn alt owes ëmmer, Léiwen Härgott, hëllef mir, hëllef mir, datt ech moar nach kann erwächen, datt ech. Déi esou schwaach waren, ëmmer méi schwaach gi sinn. Ech hunn einfach d'Aen zougemaach, da waren se fort. An dann op eemol waren se net méi do. Alle goufe Gas ginn. Déi ass Dag an Nuet ass déi Gaskummer do gelaf, he. Hundreds of Luxembourgers experienced the horror of German concentration camps. The majority of them are resistance fighters or Jews. Wéi du de sechsten Juni se gelant waren an der Normandie, do war eng Freed. Do hu mer emol e bëssen un d'Enn vum Tunnel gesinn. Wéi se bis gelant waren, de sechste Juni, ne, pass emol op, do war mär esou nervös ginn, mer sinn, sinn souguer Dommheete gemeet ginn, mer si méi, mer wiere gär do schonn erausgaangen. Fir äis war dat, Lo si mer fräi. Mee et war net wouer, ne, mer hunn nach 3 Méint duerno geseess. Amongst the soldiers landing in Normandy, there are Luxembourgers who had joined the Allied armies after escaping from occupied Luxembourg to England. De General de Gaulle, deen huet dann den dunn dat arrangéiert an deen Dag drop sinn ech bei de Bech gaang zréck an dunn huet de Bech gesot, Ma jo, du kënns direkt an d'École militaire des cadets de la France libre. Do si mir dann esou an Operatioune geschéckt ginn, wou mir parachutéiert gi sënn an d'franséisch Maquisen. An ech se parachutéiert ginn an de franséischen Ardennen. Meng Missioun, déi war, déi war awer esou wéi eis alleguere bei de, bei de Maquisen, méiglechst vill preisescht Material ze zerstéieren. Do, do war ech designéiert fir mat de Maquisen eng däitsch Kolonn unzehalen, fir déi opzehalen, déi gemellt wär. An dat huet sech dann dunn herno erausgestallt, datt déi däitsch Kolonn, datt dat schonn d'Fifth Armored Division war, d'Unité de reconnaissance vun der Fifth Armored Division, déi komm sinn. Du sinn ech an déi an déi virugaang mat der Fifth Armored Division an du war ech hei zu Lëtzebuerg den zéngte September. Ech war mat engem Amerikaner direkt op de Verluerekascht, well do hunn d'Preisen, déi hunn nach op d'Stad geschoss während deem Moment wou mir an der Stad waren. Den amerikanesche Colonel, deen huet du gesot, We are waiting for your king. Dat war fir de Prënz Félix, deen ënnerwee war. Prince Felix and Prince Jean return from London and accompany the American troops who liberate the capital. The population of Luxembourg welcomes them with indescribable enthusiasm. Du koum op eemol de Prënz Félix an den Ierfgroussherzog Jean. An déi hu mer natierlech dunn och empfaangen an mer hu se, ech weess nit, d'Hänn gedréckt an ech weess nit wat alles nach hu mer mat de gemeet. Du du dech mëttes no der Zopp, do gees de mol erop op de Bierg, da kucks de mol ernaus op d'Ëlwenter Strooss. Um Märt, do wor d'Strooss voll Amerikaner. Déi koume vu Wënscher fort, vu Baaschtnech op Ëlwen dohinner. An dunn enaus an d'Haus, d'Amerikaner ginn op Ëlwen eran. Non déi Kass, dunn sollen se d'Kleeder un an dohin, du geet dat da lass. D'Dier opgerappt an alles erausgestierzt. Déi Amerikaner souze wéi erstarrt an der Jeep, Wat kënnt do, hein? Ee Kreesch, ne? Déi ganz Band do eraus, ne? Déi Jongen, déi heem komme sinn bäi d'Elteren. Dat war net ze kucken. Am Ufank konnt en sech mol net esou richteg freeën, dat war, dat souz nach alles do an. An du, wéi dat erof vun engem war, datt en net méi huet brauchen alles heemlech ze maachen, dat, dat kann een net beschreiwen. An déi Freed, wéi, wéi d'Amerikaner do komm sinn, ech weess net, ob ech a mengem Liewen nach eng Kéier esou frou war, datt endlech dann d'Befreiung, mir wieren nach virugefuer, dovunner jo guer net ze schwätzen, mee datt du endlech esou war. Gustav Simon escapes to Germany, together with all his staff and a large number of his Luxembourgish collaborators. A militia is set up to help the Americans maintain law and order. This militia is made up of resistance fighters and mostly deserters who had been in hiding. They search for collaborators who have remained in the country. Mir hunn och u Verhaftungen deelgeholl. Do waren dann esou Saachen, wou et geheescht huet, deen ass bewaffnet, passt op, net an hei an do. Dat hu mer erlieft. Mëttes ass, sinn déi Gielemännechen duerch d'Duerf gefouert ginn an e puer Fraen, déi geschuer waren, ne. Fraleit, déi de Kapp geschuer kréien. Et war schrecklech. Do sinn och Saache virkomm, déi net kauscher waren. Also vill, déi iergendwéi wollte Revanche huelen. Jo, du goufen déi dann erbäigeholl a gepeetscht an dëst an dat an hei an do. Jo, 't wor jo alt, d'Leit mussen d'Roserei erausloossen un deenen, déi se nach kritt hunn. An déi, déi eigentlech Schold an allem waren, déi ware fort an Däitschland. Déi meescht si erëmkommen. A wat sollten se déi Säit maachen? Do waren se och net gelidden. Do war Heil Hitler war eriwwer. Do waren dack ganz harmloser derbäi. Et waren nëmme Matleefer heiansdo, net déi festgeholl gi sinn. Dat ass ganz oft geschitt, mee soss déi meescht, déi haten et, déi, déi an de Prisong komm sinn, déi haten et scho verdéngt, net. On December the 16th, as a final effort, the Germans start the Battle of the Bulge. The population in the north of Luxembourg is evacuated to the south of the country and into Belgium. The battle for the Ardennes counts amongst the fiercest fighting of World War II. One third of Luxembourg is destroyed during the hostility. It will take 10 years to rebuild the north of the country. 2,000 kilometers away from Luxembourg, the German army's will to resist collapses and the Russians take thousands of prisoners. Déi sinn alleguerten an a Lagere komm. An dann meeschtens a mat Foussmärsch, laang Foussmärsch, well et war Transportmëttel haten se net genuch, laang Foussmärsch, fir a vun engem Lager an dat anert ze goen, mat de preisesche Krichsgefaangenen an alleguerten déi aner. Do waren dann och Lëtzebuerger drënner. Si haten déi, si haten déi preisesch Uniform un. Een, deen net nokoum um Foussmarsch, deen ëmgefall ass vu Middegkeet oder dat e krank war oder verwonnt war oder esou, ass hannendrun, ass de Posten, déi hannendru komm sinn, Kugel an der fort. About 2,000 young Luxembourgers are made prisoner by the Russians and placed in Russian camps, alongside German soldiers and officers whom they hate. 8 Mann hunn ee Brout gedeelt an déi, dat waren esou eng Aart Kamëss, mee et war vill méi naass a vill méi haart. An dann ass 8 Mann gedeelt ginn, also 4 mol esou an dann eng Kéier duerch d'Mëtt. Sou dass 8 Partien entstane sinn. An dann ass eng Partie géint déi aner ofgewier ginn an da koumen déi Grimmelcher sinn do bäigeluecht, soss ass de Kaméidi ginn, wann dat net geklappt huet. The Russians take some time to realize the special situation of the Luxembourgers, who had been forced into the German army. Wann s de dann ower wochelaang ëmmer nach weider Honger hues, da gëtt en nach ëmmer méi béis, den Honger, an da gëtt och d'Krankheeten huelen éischter zou. An do an deem Lager war et och, wann een dann do bis an d'Heilstuff komm ass, da war et dat bal esou gutt ewéi en halleft Doudesurteel. Most of the Luxembourg prisoners of war are held at a camp in Tambov, 450 kilometers southwest of Moscow. Grand Duchess Charlotte at last returns from her London exile. and is given a warm welcome by the population. The exiled ministers, who are already back by 1944, are exposed to some amount of pressure. Some resistance fighters demand a post within the government. Others who return home from concentration camps many months after the liberation demand the resignation of the whole cabinet. Many people blame individual ministers for not giving enough support to the resistance during the occupation. To this day, the question whether the government in exile could have done more remains unanswered. The prisoners of war released from Russian camps also blame the government. They were often released many months after the German capitulation and accused the government of not having done their utmost to get them home fast. Wat ass do geschitt? Mir haten en Lëtzebuerger Gesandten zu Moskau sëtzen. A wat huet deen dann dee gemaach deemools? Net? Also do kann een herno déi Roserei verstoen vun all deene Jongen, déi méintlaang do souzen, wou der esou vill nach ëmkomm sinn duerch Négligencen vun där Säit. Do war esou vill, onser Meenung no, esou vill innerpoliteschen Drock do op déi deemools Regierung, dat se geduecht hunn, wann déi och nach kommen, da gëtt et nach schlëmmer. Vun anere Säiten, sief et vu KZler, sief et vun der Resistenz a vun esou, do war jo ganz vill Onstëmmegkeeten do. Forced conscripts who wouldn't or couldn't desert have to fight for several years for their suffering to be officially recognized. Dass ëm dat Wuert Victime gestridde ginn ass, fannen ech net normal. Mee ech ka mer et erklären, oder nëmme bal esou erklären, dass deen, deen ech eng Kéier als Victime unerkennen, dass ech dann och deem seng Rechter op Wiedergutmachung muss unerkennen. An do ass besonnesch vun offizieller Säit ass dat laang a laang, wéi soll ech soen, ënnerdréckt ginn. Et ass d'Affärchen nach ëmmer vum Kuch deelen, et ass besser du deels ee Kuch zu 3 ewéi zu 30. Mir waren alleguerte Victimes du nazisme. Mir waren alleguerte Victimes du nazisme de la Deuxième Guerre mondiale. Alleguerten, egal ob se ëmgesidelt waren, ob et Judde waren, ob et Resistenzler waren, ob et Enrôlés de force waren. After the collaborators are arrested, there is a period of inquiries and trials. All Beamten, deen ass virun eng Kommissioun komm, eng Epuratiounskommissioun. An déi huet een da virgelueden an dann hu se dann gekuckt an se hunn appréciéiert, wéi een dann do war. An de Korbel ass deen, de President vun där Kommissioun, dat war deen, dee mech am Krich aus sengem Büro erausgepucht huet, well ech net Heil Hitler gemaach hunn. Kommentar überflüssig. More than 5,000 Luxembourgish men and women are convicted of collaborating with the enemy and condemned to harsh prison sentences. De Katzenberg, deen ass hannen um Kasärewall ass deen erschoss ginn. Jo, dat do war ech och mat am Spill. Do sinn ech vun der Regierung geruff ginn, notamment vum Minister Bodson geruff ginn an dann huet dee gesot, jo, du mar de Moien, 5 Auer ass dat. An do huet d'Grande-Duchesse, déi huet jo refuséiert fir e Gnadengesuch ze ënnerschreiwen. 12 Luxembourgish collaborators are sentenced to death. Of the eight who are actually executed, one is Damien Kratzenberg, the former VDB leader. During December 1945, Gustav Simon, who was using a false name, is found and arrested in Germany. Later, the government claims that he hanged himself in a German jail. In reality, he's brought back to Luxembourg, where he dies under mysterious circumstances. Deen ass do, deen ass ëmbruecht gi vu Leit, déi chargéiert waren ëmzebréngen. Nazis who were convicted of war crimes in Luxembourg, such as Gestapo chief Hartmann or chief prosecutor Drach, are released from prison after an amnesty and sent back to Germany at the end of the 50s. Drach will later become a senior prosecutor in the Federal Republic. Mir haten déi schéinst Jahre vun eiser Jugend hate mir verluer. Also déi ass déi ginn vun 18 bis 20 oder 22 Jar, déi 4 Jar huet keen äis rëmginn. Et däerf een net ze vill ufänken ze grübelen, net ze vill un nozedenken, wat ee gesinn huet an deenen zwee Jor, lass mer soen, wou ee mëtten am Schlamassel war. Well wann een doriwwer an gesäit een, da kënnen engem déi Biller virun Aen, da gesäit een dat vun deene Leit, déi ee gutt kannt huet, wat Frënn waren, Kollege waren, an déi dann op eemol als näischt da louchen. Wann ech gesinn, dass en der emol éischtens esou vill gefall sinn, zweetens esou vill an der russescher Gefaangenschaft futti gaange sinn, drëttens, dass se der schonn esou vill dout sinn, déi en, déi en agezu waren, an dass ech da feststellen, dass ech nach ëmmer do sinn, da soen ech, Wat eng Chance, wat hat ech eng Chance! Apart from many unanswered questions, the history of German occupation in Luxembourg has left many deep wounds in the population to this day. Not all Luxembourgers opposed the Nazis. A small number collaborated with the regime and betrayed other Luxembourg citizens. On the other hand, some men and women made a courageous choice which demands respect. Through their active resistance work, they managed to uphold the spirit of opposition within the Luxembourg population. Et war ganz natierlech, dat ass an der ganzer Entwécklung dra gewiescht, also dass dat war esou, dass een, dass ee Resistenz gemaat huet. Nach haut geet dat engem no, trotz deene 60 Joer. Souguer nuets heiansdo, dann kommen all déi, all déi Saache vun der Resistenz an da läit een do ze wänzelen. Dat, dat, dat léisst een einfach net lass. Ech ginn et éierlech zou, ech hu villes verdrängt. Gell, wat net esou ganz schéi wier, dat verdrängt een. An dunn nom Krich hu mer och ni méi dovu geschwat, dat war eriwwer. The majority of Luxembourgers did not go heim ins Reich. No other period has had such a strong impact on the awareness of national identity within the Luxembourger than the German occupation.